Alors qu'au 18e jour de course, la flotte s'étire sur 6600 km et qu'une bonne partie des concurrents transpirent encore sous les tropiques à la recherche de quelques souffles de vent, les leaders, toujours emmenés par Alex Thompson, foncent tout au sud vers le cap de Bonne-Espérance. Avec un peu de chance, je devrais conserver un peu d'avance. Mais j'ai toujours ce problème de foil. Il n'en reste pas beaucoup, ça ne me sert pas à grand chose. Et ça doit quand même me ralentir un peu. Ça veut dire que je dois faire encore plus d'efforts pour rester devant le plus longtemps possible. Il fait froid maintenant, et j'ai ce que l'on pourrait appeler une Wendy House. Une petite cabane qui est placée à l'arrière et permet de me protéger des projections d'eau qui rentrent dans le bateau. Hugo Boss est actuellement le plus au sud, pas très loin de la zone d'exclusion antarctique, cette zone de glace interdite aux concurrents. Une centaine de milles en arrière, Armel Lecléache arrive encore à contenir l'avance du Gallois. Je vais vous montrer un petit peu l'ambiance dehors, vous allez voir, c'est un peu gris. On a toujours un peu de vent, là on vient de manœuvrer, on a mis la tenue étanche, parce que dehors c'est un peu humide. Et je vais me faire un petit thé pour réchauffer un petit peu tout ça. En troisième position, Sébastien Josse s'accroche lui aussi à la tête de course après son avarie de safran. C'est parti à la course. On a trouvé la solution. Maintenant, l'entrée des lumières du sud commence et on verra ce qui va se passer. Mais la série noire semble continuer en fin d'après-midi. Morgan Lagravière, alors en quatrième position, indiqué par un tweet qu'il avait lui aussi subi une avarie sur l'un de ses safrans. Alex Thompson, décidément intouchable, devrait passer ce soir le cap de Bonne-Espérance, plus exactement le cap des Aiguilles, le point de repère officiel marquant le passage de l'océan Atlantique à l'océan Indien, après 17 jours, 22 heures et 58 minutes de course à la moyenne record de 17,3 depuis le départ des Sables d'Olonne.